Portantu, ita tenke hatene katak ita-nia Konstituisaun RDTL, artigu 18, ida-ne'e garantia direitu fundamentu labarik sira-nian. Direitu ba edukasaun, direitu ba edukasaun ho dezenvolvimentu, sobrevivente, partisipasaun. Labarik, ami mós uza ami-nia lian atu nune'e bele espresa uluk iha ami-nia família uma laran. Inan-aman sira tende hadomi oan sira, sira sei ki'ikoan, labele ko'alia asneiras. Labele hanorin ho violénsia, labele hanorin ho liafuan ne'ebé maka la dignu. Ne'ebé ha'u-nia oan ha'u la hodi violénsia hanorin. Bele to'o agora. Se ita konsidera hanesan prezente husi Maromak, ita iha obrigasaun atu kuida sira. Labarik mak futuru Timor nian. Labarik mak Timor. Primeiru, ita tenke hatene katak ita-nia Konstituisaun RDTL, artigu 18, ida-ne'e garantia direitu fundamentu labarik sira-nian. Direitu ba edukasaun, direitu ba edukasaun ho dezenvolvimentu, sobrevivente, partisipasaun. Labarik, ami mós uza ami-nia lian atu nune'e bele espresa uluk iha ami-nia família uma laran. Inan-aman sira tende hadomi oan sira, sira sei ki'ikoan, labele ko'alia asneiras. Labele hanorin ho violénsia, labele hanorin ho liafuan ne'ebé maka la dignu. Ne'ebé ha'u-nia oan ha'u la hodi violénsia hanorin. Bele to'o agora. Se ita konsidera hanesan prezente. Maluk sira, ami husi Casa de Produção Audiovisual sei kontinua ami-nia programa Dalan ba Futuru versaun datolu. Ami sei vizita ita-boot sira-nia munisípiu. Postu administrativu no suku sira. Ami sei foti preokupasaun juventude sira-nian no ema marjinalizadu sira-nian iha ita-boot sira-nia fatin. Hamutuk ho CPA, ita fahe mensajen pás no dezenvolvimentu sustentável ba maluk sira seluk. Tanba ne'e, durante tinan rua ba oin, CPA sei bá vizita ita-boot sira-nia hela fatin. Ami sei bá vizita fatin sira ne'ebé dook no izoladu. Ami prontu la'o ain ho imi to'o fatin ne'ebé imi hela bá. Tanba ne'e fahe imi-nia istória. Imi-nia halerik no tristeza. Imi-nia hanoin di'ak no solusaun sira. Imi-nia rikusoin ne'ebé mak iha. Imi-nia kultura no tradisaun sira. Atu tulun dezenvolve Timor-Leste ida ne'ebé sei sai di'ak liután iha futuru. Dalan ba Futuru. Mai ita hamutuk buka dalan ba futuru. Mai ita hamutuk buka dalan ba futuru. Primeiru, ita tenke hatene katak ita-nia Konstituisaun RDTL, artigu 18, ida-ne'e garantia direitu fundamentu labarik sira-nian, hanesan sidadaun ne'ebé mak iha direitu tomak atu goza dezenvolvimentu Estadu ida-ne'e. Direitu ba edukasaun, direitu ba edukasaun ho dezenvolvimentu, sobrevivente, partisipasaun. Situasaun ne'ebé mak labarik sira hetan, maka sira kontinua hetan diskriminasaun iha sira-nia família nia laran. Ne'ebé ha'u-nia oan ha'u la hodi violénsia hanorin. Bele to'o agora. Ita tenke hatene katak oan ka labarik, dala barak ita dehan katak prezente husi Maromak. Se ita konsidera hanesan prezente husi Maromak, ita iha obrigasaun atu kuida sira. Telespetadór sira, sorumutu fali programa Dalan ba Futuru versaun datoluk nian, hamutuk ho ha'u Egas Bento. Hanesan ita hotu hatene, iha dia 20 de novembru, mundu tomak selebra loron direitu ba labarik. Iha epizódiu ohin nian, ita sei haree oinsá kuida ba labarik. Durante minutu 30 nia laran, esperiénsia husi inan-aman, ajénsia internasionál hanesan PLAN Komisáriu Direitu Labarik nian, sei esplika mai ita oinsá kuida labarik sira la ho violénsia. Mai ita haree hamutuk iha programa ida-ne'e, nakonu ho atensaun. Labarik barak ba buka moris iha dalan ninin. Sente kole no baruk, la'o nia servisu ba nafatin. Maske loron bele manas, nia la ta'uk no sei la sees husi nia moris. No servisu iha dalan ninin. Moris iha mundu hanesan grasa ida. Prosesu moris la fasil ba ema ida. Iha etapa moris, ita hahú ho vida hanesan labarik, ba joven, no sai ferik-katuas. Moris hanesan labarik, ema hotu sempre esperiénsia, tanba husi labarik, ema nia tinan aumenta sai adultu. Tuir artigu 18 Konstituisaun RDTL, kona-ba protesaun labarik-oan sira, iha númeru ida hateten, labarik sira iha direitu atu hetan protesaun husi família, komunidade, no Estadu, liuliu hasoru hahalok hotu hanesan la tau matan, diskriminasaun, violénsia, ho presaun abuzu seksuál, no esplorasaun. Númeru rua hateten, labarik iha direitu hotu ne'ebé mundu rekoñese, hanesan direitu sira ne'ebé hakerek ona iha konvensaun internasionál, ne'ebé Estadu aprova no simu ona ka ratifika fila fali. Liga ho legalidade ko'alia kona-ba direitu labarik, ita primeiru, ita tenke hatene katak ita-nia Konstituisaun RDTL, artigu 18, ida-ne'e, garantia direitu fundamentu labarik sira-nian, hanesan sidadaun ne'ebé mak iha direitu tomak atu goza dezenvolvimentu Estadu ida-ne'e. I aleinde ne'e, ita-nia Estadu rasik ratifika Konvensaun Direitu Labarik iha 2003, hamutuk ho konvensaun internasionál sira seluk. I ita hatene katak wainhira Estadu ida foti parte, ratifika konvensaun ida-ne'e ho ninia protokolu rua. Protokolu opsionál ida mak kona-ba oinsá maka hasees labarik sira husi tráfiku umanu, droga no prostituta. I nia protokolu ida fali maka labarik ho konflitu, i arma konflitu. Protokolu rua ne'e ita-nia governu ratifika hotu, hamutuk ho Konvensaun Direitu Labarik. Ne'e signifika katak konvensaun ne'e, wainhira ita seidauk iha lei ruma ne'ebé mak ko'alia kona-ba direitu labarik, konvensaun ne'e sai hanesan adota, hanesan lei iha nasaun ida-ne'e. PLAN, ami konsidera ne'e aas tebes, hanesan ita hatene direitu labarik iha parte boot haat, direitu ba edukasaun, direitu ba edukasaun ou dezenvolvimentu, sobrevivente, partisipasaun. Tuir konvensaun internasionál, hatuur katak labarik ne'e idade 18 anos mai kraik, 0 até 18 anos. I nune'e mós ita-nia Konstituisaun RDTL ko'alia klaru iha ne'ebá. Situasaun ne'ebé mak labarik sira hetan, maka sira kontinua hetan diskriminasaun iha sira-nia família nia laran. Liuliu wainhira sira sei idade mai to'o 12 anos, sira sei hetan posibilidade asesu ba edukasaun. Mas depois de ida-ne'e ona, dala barak sira hetan situasaun ne'ebé mak difisil tebes iha família nia laran, tanba ita hatene mós katak Timor mai ho família ida ne'ebé mak boot. Katak família ida normalmente nia oan ne'e uitoan liu mak tolu, se lae lima. Fuan rua, tolu. Esperiénsia violenta ne'ebé Timor-Leste hasoru durante tempu okupasaun portugés no Indonézia, abitua timoroan barak hodi hanorin katak violénsia sai hanesan parte ida atu eduka labarik sira. Aleinde ne'e, violénsia fíziku ne'e mós sai hanesan problema boot ida ne'ebé maka labarik sira sei hetan to'o agora. Tanba hanesan ha'u dehan ita mai ho situasaun ida ne'ebé mak ita moris iha violentu nia laran iha tempu naruk. Entaun, normalmente ita-nia família sira eduka ita ne'e ho violénsia, katak labarik só baku mak foin komprende, labarik só baku mak foin hakarak halo tuir, labarik baku mak foin hakarak eskola, foin hakarak estuda. Hanakonu uma laran ho valores di'ak sira, i sein violénsia, iha boot posibilidade ba oan sira atu hetan moris ne'ebé susesu, hakmatek, responsavel iha sira-nia futuru. Ekipa CPA dada lia ho Señora Ermelinda no Amélia, hodi fahe sira-nia métodu edukasaun nian ba sira-nia oan sira, ne'ebé barak mak harii ona família, i moris iha dame, domin i hakmatek nia laran. Maneira ba uma laran hanesan atu sira hodi orienta sira di'ak liu mak ami fahe. Labele halo servisu todan. Dasa uma laran dadeer, sé mak boot dasa uma laran. Sé mak tuir fali nia fase bikan. Sé mak tuir fali nia fó han manu, tanba ha'u-nia kaben ne'e mak futu manu dór. Fó han manu, manu ne'ebé fo'er, nia fase. Sira-nia mak eskola, eskola fila fali mai, tenke ajuda nia aman, halo servisu, ajuda uma laran. Altura kuandu sira sei ki'ik hotu, ami seidauk iha ema para halo servisu. Hotu tenke servisu. Hotu tenke servisu, sira bá eskola, fila fali mai, sira ajuda uma laran, ajuda iha alin feto ida kiak mós iha ne'e, ajuda, halo buat hotu-hotu uma laran, sira mak halo. Feto mane servisu hanesan. Sira mak iha sira-nia fuan rasik, atu hanoin hakarak ajuda sira mak iha uma laran. Seja ke feto, seja ke mane, servisu hanesan. Sira halo hotu, maibé liuliu sira mane liuliu mak sira-nia aman. Sira-nia pai ne'e ema montir ka lae, ema servisu lori kareta, hadi'a kareta. Sira sai servisu, sira-nia aman hadi'a kareta, sira bá ajuda. Hanorin ba sira dehan katak uma, ita-nia uma ne'e, edukasaun, primeira edukasaun iha uma. Segundu mak bá eskola. Eskola hanorin oras la barak. Oras 2, ki'ikoan sira-ne'e oras 2. Boot sira-ne'e tuir programa sira-nian. Maibé sai mai ita suporta. Sira-ne'e TPC iha karik, sira halo, matéria ne'ebé sira la hatene mai sira husu. Amai, ha'u sira nunka bolu avó, amai. Amai, matéria ida-ne'e ohin ami la hatene, ha'u tenke sira halo ho sira, halo PR ho sira, para sira bele domina matéria ne'e aban hodi fila ba eskola. I ha'u hanorin sira atu sai ema tenke badinas. Bele eskola to'o ne'ebé, mas kuandu la la'o hamutuk ho badinas, imi la halo. Imi la badinas, imi la halo. Imi la obedese, imi labele halo. Aban-bainrua se imi susesu, imi eskola remata, imi bele sarjana, imi bele matenek, imi bá tuur iha administrasaun ruma, servisu iha fatin ruma, mas tenke ser obedese. Depois tenke badinas. Matenek mós kuandu la badinas, la halo. Ema la uza. Tanba ita bele matenek tenke badinas. Tanba badinas mak lori ita-nia matenek hodi bá halo buat ruma. Ha'u sempre halo hanesan ne'e, ko'alia hanesan ne'e ba ha'u-nia oan sira hanesan ne'e. Ami-nia orientasaun ba sira loroloron. Sira bá eskola, fila mai, kadernu matéria ne'ebé lori mai hatudu, hatudu ha'u. Matéria ohin ó hakerek buat hira. Hodi mai, mai, matéria ohin nian mak ida-ne'e loke ba ami haree. Nia aman ne'e ladún, maibé ha'u orienta. Matéria ne'ebé ohin nian mai hatudu mai ha'u haree. Ó bele halimar iha tempu. Hanesan karik dehan, iha tempu halimar, iha tempu estuda, iha tempu toba, iha tempu deskansa. Ida-ne'e mak ami-nia orientasaun, ami na'in-rua kuandu forma uma-kain, ami na'in-rua nia orientasaun hanesan ne'e ba ami na'in-rua nia oan na'in-neen ne'e, sai hanesan ne'e. Ne'ebé ha'u-nia oan sira-ne'e, husi boot tun to'o mai ki'ik, sira atu naran la'o lae. Sira-nia preokupasaun ne'e mak eskola. Eskola ne'e kuandu sira falta, sira tanis. Dezde ki'ikoan kedan, dezde kedan sira ki'ikoan kedan sira sa'e mai, ha'u hanorin sira hanesan ne'e. Ha'u nunka iha eskola, nunka iha halo profesór sira halo xamada kona-ba sira-nia kelakuan, sira-nia lae. Dala ruma hanesan notas, Notas la di'ak, profesora ne'e notas, sira malandru uitoan, sira notas la di'ak, entaun presiza ne'e, ha'u fó hanoin ba sira. Iha, ha'u nunka dehan sira-nia valór di'ak, ha'u mai gaba ba sira, lae. Ha'u ameasa dehan valór la di'ak, mãe la kontente. Tanba ha'u haree tiha ona ha'u eskola portugés nia tempu, ha'u la'ós ema seluk. Ha'u-nia diretora madre ida baka ha'u, ha'u-nia matan sorin ne'e kuaze atu metan tiha, ha'u-nia aman toka de'it eskola. Maibé ha'u-nia aman arrepende dehan katak nia sala. Madre hanorin, tanba fó di'ak mai ha'u, ha'u-nia avó sira protesta loos, ha'u-nia aman dehan labele halo hanesan ne'e. Ne'ebé ha'u ba violénsia ba ha'u-nia oan sira-ne'e, ha'u nunka baku. Na, maun-alin mós dala ruma ko'alia la rona malu. Mas ha'u sempre intervein iha laran, ha'u sempre intervein iha laran katak tenke rona malu. Sé maka boot, no sé mak ki'ik. Se boot ko'alia tenke rona, i ki'ik mós kuandu ko'alia nia iha razaun, boot tenke rona. Se boot halo sala, ki'ik ne'e la halo sala, boot mós tenke husu deskulpa ne'e, la'ós dehan ema ki'ik ou ema sala de'it, ema ki'ik de'it mak tenke husu deskulpa ema boot. Ema boot mós tenke husu deskulpa ba ema ki'ik. Biar ba nia ki'ik, nia alin. Boot tenke husu deskulpa. I sira halo buat ida-ne'e, sira ema sira. Ema dehan, uma mak sai hanesan eskola primeira ba labarik sira. Tanba ne'e, edukasaun bázika iha uma laran sai hanesan fatór importante no determinante ba vida labarik ida nian. Iha maneira barak loos atu inan-aman sira eduka oan sira atu moris iha dixiplina nia laran. Maibé, buat importante atu hasees mak eduka oan sira ho violénsia. Tanba ida-ne'e bele hamosu trauma ba labarik sira. Ku'u, basa, baku no kastigu violénsia sira seluk, di'ak liu lalika uza hodi eduka oan. Tanba dala ruma, inan-aman haluhan katak, buat ne'ebé mak ita halo ne'e bele fó impaktu ba labarik sira futuru oin mai. Hanesan labarik bele sai violentu, hirus dór, la fiar an, no bele hetan impaktu boot ba psikolojia labarik ida nian. Organizasaun Plan Internasionál no Komisária Direitu Labarik nian mós servisu maka'as oinsá proteje labarik timoroan sira husi violénsia oioin. Por ezemplu, tipu, primeiru mak ita fó informasaun ba labarik sira kona-ba tipu violénsia, violénsia fíziku, violénsia emosionál, ida-ne'e ita fó hanorin ba sira. I depois sira hatene kona-ba ida-ne'e. Entaun wainhira sira tempu ne'ebé hanesan, ita mós iha hanesan diskusaun, treinamentu ho manorin sira, ho profesór, profesora sira kona-ba, uluk ami kampaña hanesan ko'alia mamar mai ha'u. I depois mós hanesan ita uza pozitivu dixiplina. Tanba dala ruma ema hanoin dehan ita kuandu atu prevene violénsia ne'e labele nervozu. La'ós hanesan ne'e, ita hotu hatene dehan hirus ne'e emosaun ida. Memang ema hotu-hotu hetan. Importante ne'e hanesan ha'u nu'udar pesoál, bele jere ha'u-nia emosaun hirus ne'e. Para orsida kuandu ha'u atu bá ko'alia ho ema ida ne'ebé mak halo ha'u hirus, ha'u bele ko'alia ho maneira ne'ebé mak pozitivu. Para la kria konflitu liután. Entaun, ida-ne'e mós, ne'e faz parte husi ami-nia atividade protesaun labarik. Hanesan atu empodera ita-nia manorin sira, ita-nia inan-aman sira kona-ba uza pozitivu dixiplina para hodi bele ko'alia, bele hanorin labarik sira. Tanba ita baku, ita ko'alia liafuan ne'ebé mak ladún di'ak ne'e la'ós hanorin, mas ita hanorin sira atu halo fila fali hanesan ne'e ba ema iha sira-nia sorin-sorin. Iha programa ne'ebé mak ami realiza dala barak liu hanesan kuda kultura lee ba labarik sira, oinsá mak labarik sira bele moris iha sosiedade ida ne'ebé mak ho di'ak. No dala barak liu ita hatene katak labarik sira dala barak hetan liu violénsia iha komunidade. Entaun iha ne'ebá ami mós la'ós de'it fahe ba labarik sira, maibé fahe mós ba inan-aman sira atu komprende katak violénsia hasoru labarik sira, no mós violénsia ida ne'ebé mak sira enfrenta ne'e, ida-ne'e sira-nia direitu mós iha. Entaun, iha atividade sira ne'ebé ami mensiona, ami sempre foku mós ba iha buat sira ne'ebé mak ohin ha'u temi tiha ona. Hanesan lei sira, no mós direitu ba labarik sira-nian, sira atu espresa sira-nia sentimentu sira ne'ebé mak iha. Ba violénsia hasoru labarik sira, ami advokasia maka'as hamutuk ho alin Aliansa Labarik Feto sira, oinsá ami fó treinamentu ba iha labarik feto sira liuhusi iha grupu eskola, iha eskola rasik, no mós ba iha komunidade ba to'o iha Aileu no Ainaro, ba to'o iha komunidade sira. Entaun, bainhira fó kapasitasaun treinamentu ba iha grupu sira-ne'e rasik, no mós ba iha alin sira ne'ebé maka mai partisipa iha treinamentu ne'e. Oinsá sira fó sira-nia, fó koñese ba sira saida maka sira espresa durante ne'e, ne'e sira hetan violénsia hasoru sira ka saida, vantajen saida husi violénsia ne'e rasik ba sira. Oke, iha sosializasaun sira ne'ebé ami halo, ami servisu hamutuk ho Plan Internasionál. Dala barak liu Plan Internasionál sira fó mai ami oinsá mak atu bele haree aspetu ida-ne'e. Entaun iha ne'ebá ami rasik aplika ba iha ami-nia uma laran. Dala barak ema dehan katak, oh, baku hela, maibé dala barak ami mós uza ami-nia lian atu nune'e bele espresa uluk iha ami-nia família uma laran nian. Dala barak ami husi membru Aliansa ba Labarik Feto rasik espresa katak violénsia hasoru labarik ne'e la di'ak. Iha ami-nia família rasik atu nune'e ami mós bele aplika ba iha komunidade sira. Liuhusi ami-nia família, ami bele aplika ba iha komunidade sira. Entaun, ida halo ita atan ne'e to'o abuzu, to'o halo violasaun seksuál, ne'e mai husi koloniál. Planu konkreta ne'ebé mak komisaun iha maka atu monitor regulár ba ministériu sira-ne'e, hodi bele hatene no hetan informasaun katak ministériu sira-ne'e tau duni prioridade ba planu asaun iha sira-nia planu anuál ka lae. La'ós de'it ne'e, sira-nia orsamentu mós oinsá. Tanba ne'e mak ita agora iha servisu hamutuk direta ho UKMA, atu bele haree ba ministériu ida-idak ninia planu, hodi asegura duni katak orsamentu Estadu ne'ebé mak tau iha ministériu ne'e ne'e tarjetu ka responde duni ba labarik sira-nia nesesidade ka lae. Tanba se ita ko'alia kona-ba futuru nasaun mak labarik, investimentu ne'e tenke hahú kedan husi labarik idade 0, atu nune'e sira wainhira sei iha kabu laran ita tenke investe ona. Investe liuhusi saida, husi nutrisaun ne'ebé mak di'ak. Atu nune'e sira ninia dezenvolvimentu iha inan ninia isin, to'o mai moris iha liur, mai ho dezenvolvimentu ne'ebé mak di'ak, hodi bele sai duni labarik sira ne'ebé mak poténsia ba prosesu dezenvolvimentu. Ne'ebé ita haree liu mak ida-ne'e, i planu saida mak ita halo, maka ita kontinua halo advokasia, ita kontinua halo sensibilizasaun, i servisu boot ida ne'ebé mak ita halo hela maka kampaña nasionál rua, hapara violénsia hasoru labarik, tanba dadus ne'ebé maka hatudu husi polísia, no mós husi ita-nia parseiru sira katak violénsia hasoru labarik ne'e aas tebes iha Timor, no mós traballu infantíl, labarik sira ne'ebé mak hahú fa'an sasán, husi loron ba loron nia númeru ne'e sa'e maka'as. Timor-Leste ratifika ona Konvensaun Direitu ba Labarik. No iha dia 20 de novembru, Timor-Leste selebra loron ba direitu labarik nian. Labarik hanesan futuru nasaun nian. La iha dalan seluk, ema hotu iha devér no obrigasaun atu tulun labarik sira moris iha dixiplina, domin, no espresa sira-nia liberdade. Labele eduka oan sira ho violénsia. Ita tenke ser moris banati tuir Maromak de'it. Buat hotu iha ita-nia uma laran só Maromak mak bele hatene, Maromak mak bele orienta, Maromak mak bele hatudu, Maromak sei finaliza mai ita. Bele inan-aman ita ohin la hetan, ita-nia jerasaun ne'e, Maromak sei fila, sei fila sai di'ak. Ita bá hatudu buat ne'ebé iha uma laran, liuliu ba inan-aman sira. Diskute malu karik labele iha labarik sira-nia oin. Haree ba iha loron internasionál Konvensaun Direitu ba Labarik ne'ebé maka agora ita sei selebra iha 20 de novembru agora. Ha'u-nia mensajen ba iha inan-aman, koko fó oportunidade, labele hanorin ho violénsia, labele hanorin ho liafuan ne'ebé maka la dignu ba iha oan, atu nune'e kuda buat di'ak iha sira-nia an, atu nune'e sira bele fahe ba iha sira-nia sosiedade no iha nasaun. Ba iha ita-nia governu, nafatin kria lei ne'ebé maka iha ona atu nune'e bele fó espasu ba labarik sira, sira ninia liberdade. Ha'u-nia mensajen ne'e mak inan-aman sira, liuliu mai inan-aman sira, tenke hadomi oan sira, sira sei ki'ikoan, labele ko'alia asneiras ba sira. Tenke, se karik ita atu ko'alia buat ruma, labele iha ita-nia oan sira-nia oin. Problema inan-aman nian labele iha sira-nia oin. Sira labele hatene. Para hodi oan sira hodi hatene dehan inan-aman ninia kariñu ne'e, sira la hatene dehan atu nusá, atu la di'ak, sira lalika hatene, sira só hatene de'it mak armonia de'it, inan-aman nia domin de'it. Tanba sira sei ki'ik. Sira presiza liu ida-ne'e para sira mós bele hala'o, bele halo tuir. Ha'u-nia hanoin amá tenke ko'alia halo didi'ak, hodi ha'u mós bele komprende. Amá sira baku ha'u, ha'u hodi hirus, hodi triste, depois mak amá sira baku ha'u. Sente triste, tanba ha'u-nia pai, ha'u-nia mãe baku ha'u. Tanba halo sala, la rona pai ho mãe nia liafuan, no pai ho mãe bolu, fila kotuk la'o nafatin, ne'e mak ha'u-nia pai ho mãe hirus ha'u. Tuir ha'u-nia hanoin, pai ho mãe tenke ko'alia didi'ak, labele baku, no fó korajen de'it. Soro baku uza ai hotu tiha, ne'e baku ha'u-nia liman hanesan ne'e, hetan ku'u tilun, ku'u kelen, rakut fuuk, hanesan ne'e. Sente ta'uk, sente moras, sente tanis. Ha'u sente triste, wainhira ha'u-nia apá ho amá baku ha'u. Ha'u hakarak apá ho amá hirus ha'u de'it, labele baku ha'u, baku ha'u maibé baku neineik de'it. Baibain amá haruka hamosu uma laran, ha'u sei book telefone, entaun mãe sia. Sente ta'uk no laran moras. Ha'u hanoin primeiru atu fó parabéns ba labarik hotu-hotu, i mensajen simples de'it, mai ita kontinua servisu hamutuk, iha ita ida-idak nia papél, hodi bele haforsa tan ita ninia salva, guarda ba labarik sira, labarik feto, labarik mane sira, no mós foin-sa'e feto, foin-sa'e mane sira, iha ita ida-idak nia papél. Tanba ita hotu hala'o buat importante loos i ema ida de'it sei la bele halo ida-ne'e. Maluk Timor tomak, ita tenke hatene katak oan ka labarik, dala barak ita dehan katak prezente husi Maromak. Se ita konsidera hanesan prezente husi Maromak, ita iha obrigasaun atu kuida sira. Sira moris tanba iha domin entre ema na'in-rua. Se hatudu ne'e domin signifika katak ita mós tenke kuda domin ne'e ba sira. Ho edukasaun ne'ebé mak di'ak ba labarik sira, tempu to'o ona ita atu hapara atu labele uza violénsia fíziku, violénsia psikolojia, atu eduka labarik sira. Tempu to'o ona atu konsidera labarik sira hanesan umanu ida ne'ebé maka presiza iha fatin, no presiza iha ambiente ne'ebé mak di'ak, atu sira bele duni ezerse sira-nia direitu, goza sira-nia direitu, hanesan labarik iha Estadu demokrátika ida-ne'e, ne'ebé mak garante tebes futuru no protesaun ba labarik sira. Labarik mak futuru Timor di'ak. Labarik mak Timor di'ak, otas foun. Labarik mak nasaun Timor di'ak. Labarik mak Timor di'ak, naroman. Telespetadór sira, labarik hanesan futuru nasaun nian, hanorin dixiplina ba labarik sira, hahú kedas wainhira labarik sira sei ki'ik. Ida-ne'e hanesan momentu di'ak ida husi inan-aman atu estimula no kuda valór moris ne'ebé mak di'ak iha labarik sira-nia kakutak. Ho nune'e, Wainhira labarik ne'e boot mai, nia iha ona imunu ne'ebé forte, atu la monu balasu husi ema seluk. Inan-aman sira no ema hotu iha responsabilidade atu kuda norma pozitivu ba labarik sira. Esperiénsia sira ohin ita rona bele tulun ita atu eduka oan sira la ho violénsia. Maluk sira, molok taka programa ida-ne'e, ha'u iha pergunta sira ba ita-boot sira. Tuir ita-boot sira-nia hanoin, oinsá labarik ida bele moris ho dignu? Saida mak husi parte governu nian tenke halo hodi alkansa moris di'ak labarik ida nian? Se ita-boot sira iha resposta ruma, haruka mai iha resposta ba diresaun ida-ne'e. Bele mós haruka karta diretamente mai ami iha Casa de Produção Audiovisual, Rezidénsia Loyola Padre Jesuíta, Sinarate, Taibesi, Dili. Sé mak resposta di'ak, sei manán kamizola Dalan ba Futuru furak ida. Ha'u Egas Bento Aissan husu ita-boot sira-nia futar oin. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun i adeus. Keta haluha, sei iha repetisaun ba epizódiu ohin loron nian, iha loron kinta-feira, oras tuku 6:30, iha kanál RTTL, no keta haluha asesu mós ba ami-nia sosiál média sira. Tanba kada semana, ami sei anunsia manán-na'in sira ne'ebé fó resposta di'ak no opiniaun di'ak mai ami. Labarik, mak Timor.